The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 hniang ni 29 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Thantlang kahdohnak ah Chin ralkap 13 nih ram le miphun caah nunnak an pek. Sac ralkap lei 30 hrawng an thi. Khampat ah dalan tiah zumhmi tualchung mi pakhat cu CDF Tonsang nih an fimhlawm. Myanmar ram pumpi in nikhat chung kahdohnak ah sac ralkap 96 an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Thantlang sac ralkap sakhan cu Chin ralkap phu fonh nih August ni 28 ah kan kah i chun nitlak kahdohnak a fak. Chin ralkap lei in ralkap 13 nunnak a liam pinah pahra leng hliamhma an tuar tiah CNA chimnak nawlngeitu Salai Htet Ni nih Khonumthung Burmese ah a chim. August ni 28 zinglei suimilam 5 hrawng in CNA, CDF Thantlang, CDF Hakha le CDF Zophei nih Thantlang khuapi um sac ralkap battalion cu kan luhhnawh i sac ralkap zong hmunli in an rak um cia ve. Jet nih a bawmh hna pinah hriamngan in voi tam tuk an bawmh hna tiah a chim chap. Sac ralkap battalion cu kan luhhnawh i anmah lei hmunli in umhmun an khuarnak cu kan nam hna i jet fighter le hriamngan in an bawmh hna caah Kanmah le ralkap 13 nih an nunnak an pek ve. Sac ralkap lei zong a thimi le aa hliammi an tam nain a zat cu kan thei kho rih lo tiah Salai Htet Ni nih cun a chim. Kahdohnak ah CNA paruk le CDF pasarih an dihlak ralkap 13 nunnak a liam i sac ralkap 30 hrawng an thi kho i hliamhma pumi an tam. Hliamhma pumi cu ralkap mawṭaw pathum le a dang mawṭaw hna nih Thantlang in Hakha lei ah an kalpi hna tiah Salai Htet Ni nih cun a chim. August ni 28 kahdohnak ah kanmah lei zong a thimi le aa hliammi kan um bantukin anmah lei zong a thimi le aa hliammi an tam ngai ve. Kahdohnak hi a chuak kho ṭhanmi a si caah timhcia tein kan um ko tiah a chim chap. A luancia August ni 14 lio zongah Thantlang khua Haukabung sac ralkap sakhan cu CNA, CDF Zophei le CDF Hualngo ram hna nih an rak kah i sac ralkap pathum an thih lengah ralkap pahnih an rak tlaih hna. RPG zun hnih le meithal zun thum zong an rak lak. Chin ramkulh khuapi Hakha Dawrthar sang ah sac kuttang palek pawl nih pa pakhat an tlaih tiah tualchung mi hna sinin theih a si. August ni 28 zing suimilam pakua le cheu hrawng ah palek pawl cu auto zung pawng le Bethany sang le kalnak pawng hrawng ah an um i mi an bawh hna i midang aa chokletmi hna cu Chekhlatnak an tuah hna lo nain pa pakhat belte cu an tlaih i motor chungah an luhpi i an kalpi colh tiah min langhter a duh lomi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Auto zung pawng le Bethany sang lei kainak pawng hrawng ah hin palek pawl an um tawn i civil motor in an ra i mi an bawh tawn hna. August ni 28 zing suimilam pakua le cheu hrawng zongah pa pakhat cu an dirter i a phone an zohpiak hnuah an tlaih. Motor cungah an kaipi i palek pakhat nih motor chung zongah an tlaihmi pa phone cu a zohpiak len tiah a chim chap. A dangmi pakhat nih cun palek pawl an kal um ning zoh tikah hin mi va bawh hna sehlaw a lo. Mi chokvai dang hna tu cu an dirter hna lo pinah chekhlatnak an tuah hna lo. An tlaihmi pa belte hi an rak ngiat cangmi maw a si ti cu kan hngal lo. A phone an chuh dih in an kalpi colh ko tiah The Chin Post ah a chim ve. Hakha khuachung ah sac ralkap le palek pawl cu mi sawhsawh bantuk tein an i umter i michokvai cu chekhlatnak an tuah tawn hna. Zarhpini zanlei sang ah hin mi an chek khun i pa mino deuh cu CDF nan si maw tiin an hal hna pinah an hro tawn hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Chin ramkulh Tonzang ah nizan August ni 28 chun suimilam 12 hrawng ah pastor pakhat cu Zomi Revolutionary Army ZRA nih an tukvelh tiah Tonzang khuami nih an chim. ZRA nih an velhmi pastor pa hi Tonzang peng Narzang khua EBC Church Pastor Vanpi a si. ZRA nih Tonzang khuachung ralvennak an tuah lioah hmaan a thlak i a hawi pakhat sin a kuat hnu in social media ah sac ralkap le ZRA an ṭangṭi tiin thawngpang a len caah atu bantukin an tukvelh tiah pastor pa he naihniam in a ummi nih a chim. Pastor pa nih ZRA khuachung an tlonlen lio cu hmaan a thlak i a hawi pakhat sinah hmanthlak a kuat. Cu hmanthlak cu a hawi nih social media ah langhter dawh a si. Cu hmanthlak catar ahcun ZRA le sac ralkap i fonh in runvennak an tuah tiah langhter a si tikah sac ralkap he an ṭangṭi timi bia an hmanpiak hna cu an duh lo tiah a chim. ZRA hriamtlai phu nih an tukvelhmi pastor pa cu a lu le a keng ah hliamhma a pu i Tidim sizung ah an zohkhenh lio a si tiah a chim chap. Tonzang um sac ralkap hna cu Tonzang khuachung ah um loin Hakha lawng ah an ummi khuachung ah cun ZRA nih humhimnak an lak kong tualchung mi nih an chim. Sac ralkap kuttang um motor pakhat kan lak khawh tiah CDF Mindat nih fehternak he nizan August ni 28 ah an thanh. August ni 20 ah sac ralkap kuttang um motor pakhat kan lak tiah an chim. Mindat ah pengkulh sizung motor pakhat a tlau nain CDF Mindat nih cun zei bantuk motor dah an lak timi cu an langhter lo. Sac ralkap kuttang um motor pakhat kan lak tiah an langhter. Pengkulh sizung motor a tlau hnuah sac ralkap nih sizung le sianginn hna cu an khar nain atu ahcun voidang kel bantukin an on ṭhan cang tiah Mindat pengkulh fimcawnnak zung rianṭuantu hna he naihniam in a ummi nih The Mindat Post ah a chim. Sac ralkap nih an uknak Mindat ah August thla donghnak zarh chungah kahdohnak voihnih a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap pahnih an thi tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. Sac ralkap nih uknak an lak hnu in Mindat ah sac ralkap mawṭaw pahranak tlawm lo Chin ralkap nih an hrawhpiak cang hna tiah theih a si. Chin ramkulh Mindat khuapi Bawatit sang ah ralvengtu sac ralkap le Mindat Commando ralkap pawl cu nihin August ni 29 zing suimilam pakua le cheu in 9:50 tiang an i kap tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Wolf Column tiin Mindat Commando ralkap nih min an pekmi hna cu phu thum ah i ṭhen in sac ralkap ralvengtu hmaikal pawl he an i kap. Sac ralkap pahnih cu hliamhma fak ngai an pu i anmah bawmtu sac ralkap nih an pawngkam cu an duh paoh in an kah. Mindat Commando lei in hliamtuar an um lo tiah Salen nih a ṭial. Atu lio hrawng hi Mindat ah ruah a sur lonak a sau caah sac ralkap pawl nih ti than khawhnak hmun hna cu an ven tawn pinah hmaikal zong an thlah tawn hna tiah theih a si. Chin ramkulh Kanpalet peng chungah sac he rian a ṭuanṭimi ngandamnak zung rianṭuantu nan CDM 60 cu minchiami cazin blacklist ah kan khumh hna tiah Kanpalet peng mizapi uknak phu nih August ni 28 ah an thanh. Ngandamnak zung ah rian a ṭuanmi zung rianṭuantu 60 hna cu mizapi uknak tangah a ummi ngandamnak zung rian zongah kan au hna lai lo. Annih cu mizapi ca rianṭuannak ah i tel khawhnak nawl kan pe hna lai lo. Hmailei mizapi uknak phu min cazin zongah kan telh hna lai lo tiah Kanpalet peng mizapi uknak phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Kanpalet peng ngandamnak zung in zung rianṭuantu hna cu sac he pehtlaihnak le rianṭuanṭinak an ngei tiin Kanpalet pa phah CDM le non CDM hlathlainak committee nih an hngalh caah non CDM pawl cu blacklist ah an chiah hna tiah theih a si. Kanpalet peng mizapi uknak tangah zung ṭhen 11 a um i Kanpalet le Cindwe khua dah ti lo khuate zakhat lengah CDM zakhat deng tluk nih khuami cu an ngandamnak an zohkhenh hna tiah theih a si. Sac he pehtlai in rian a ṭuanmi Kanpalet peng sung kip in non CDM hna cu blacklist ah chiah ding in kan tawlrel cuahmah rih lai tiah Kanpalet peng mizapi uknak phu nih an langhter. July nili lio zongah Kanpalet peng fimcawnnak zung in zung rianṭuantu 800 leng chungah non CDM 322 cu Kanpalet peng mizapi ukhruainak phu nih blacklist ah an rak chiah bal cang hna tiah theih a si. Camu peng Khampat khuasa U Mang Muan Piang kum 38 cu tualchung hriamtlai phu chungah hnahnawhnak, phaisa hlennak le thawng peknak dalan a tuah ruangah August ni 22 ah kan fimhlawm tiah CDF Tonsang Battalion pahnih nih an thanh. August ni 27 i CDF Tonsang Battalion pahnih nih an thanh ningah U Mang U Mang Muan Piang cu Tonzang Battalion pahnih hmunhma ah uknak kong le raltuknak kong ah i thlak ngai in a cawlcangh pinah miphun ṭhencheu in Zo ralkap min put in hriamtlai phu a dirh. Cu pinah CDF Tonzang Battalion pahnih dohnak ding caah ralkap 12 funtom in training peknak zong a tuah tiah an langhter. Cu hlan zongah dothlennak ah cawlcanghnak a tuah vemi RCDF a hlan KKG phu cu hriamnam kan cawkpiak hna lai tiin Ciatsing 300 a hlen hna pinah tualchung hriamtlai phu chungtel lemcang in rithaisii zuarnak a tuah caah CDF Tonzang Battalion pahnih nih a rithaisii he an rak tlaih. Rithaisii he tlaih a tongmi U Mang Muan Pyong nih cun rithaisii kongah le tualchung hriamtlai phu cawlcanghnak ah hnahnawhnak kan pe ti hna lai lo tiah minsen a thut hnuah kan thlah ṭhan tiah CDF Tonzang Battalion pahnih nih an thanhmi ah an langhter. U Mang Muan Pyong nih cun minsen a thutnak biakam cu zul loin Khampat khuachung kahdohnak a can lio Khampat mipi ralhrial in hmundang an i dor lio July ni 26 in 29 ah SSC ralkap umnak sakhan ah a lut chuak i SSC ralkap le Pyusawṭhi hna he pehtlaihnak a tuah. Cucaah U Mang Muan Pyong cu Tualchung hriamtlai phu caah kan ral a si tiin ruah a si i kan fimhlawmnak zong a si tiah CDF Tonzang Battalion pahnih nih an thanh. U Mang Muan Pyong he naihniam in a ummi pakhat nih cun U Mang Muan Pyong hi CDF Tonzang Battalion pahnih nih an puh bantukin tualchung hriamtlai phu hnahnawhtu a si lo, PDF sinah bawmhchanhnak zong a tuahtu a si tiah a chim ve. Sagaing ramṭhen Minkin peng Kanche khua Pyusawṭhi sakhan cu kan kah i sac ralkap chungtel pahra hrawng an thi i an hriamnam le riankuan tampi kan lak tiah Students Revolution Force SRF in ṭuanvo ngeitu nih Khatit Media ah a chim. Nizan August ni 28 zinglei ah Pyusawṭhi sakhan cu SRF Tainhlua Dong Min Pakapha phu le local PDF hna i bawm in an kah i sac ralkap chungtel pasarih in pahra kar an thih lengah a tlawm bik panga hliamhma an pu. SRF phu in ralkap pathum hliamhma an pu ve tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralkap carbine M2 zun hnih, thalpak zun hnih, 0.30 kuan za 90 le kuan thum, thalpak kuan 70 le kuan hnih, carbine kuan nga, phone lung 20 le lungriat le cycle pasarih zong PDF nih an lak tiah theih a si. Minkin peng chungah kahdohnak fak deuh in kan kalpi cang lai. Sac ralkap le anmah kuttang rianṭuantu vialte fakpi in kan doh cang hna lai caah Pyusawṭhi khua ah a ummi vialte cu anmah he aa hlatnak ah um dingin SRF nih cun an thanh. Myanmar ram pumpi in August ni 28 nikhat chung kahdohnak ah sac ralkap 96 an thih pinah pakhat tlaih an tong tiah pakhat tlaih a tong tiah theih a si. Nizan August ni 28 kahdohnak ah sac ralkap a thimi hi Sagaing ramṭhen ah 33, Mon ramkulh ah 19, Karen ramkulh ah pariat, Chin ramkulh Mindat peng ah pahnih, Thantlang peng ah 30, Magway ramṭhen ah pahnih, Mandalay ramṭhen ah pahnih an dihlak ralkap 66 an thi. Karen ramkulh ah sac ralkap pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih an tlaih. Kap hnih kar kahdohnak chungah tualchung hriamtlai phu lei in Sagaing ramṭhen Ye-U peng ah pakhat, Chin ramkulh Thantlang peng ah 33 le Magway ramṭhen Myay peng ah pakhat an dihlak ralkap 15 nih ram le miphun caah nunnak an pek. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.